Les sons k, g, groupe, groupe, quai, gai, rump, groupe, group, groupe, dog, quai, cheerful, gai. Les sons k, g, comme, gomme, classe, glace, as, comme, eraser, gomme, class, glace, ice cream, glace. Les sons k, g, qui, gui, crève, grève, who, qui, mistletoe, gui, influenza, crève, strike action, grève. Les sons k, g, carré, garé, bac, bague, square, carré, park, garé, ferryboat, back, ring, bague. Les sons k, g, coûter, goûter, écu, aigu, to cost, coûter, to taste, goûter, écu, écu, acute, aigu. Les sons k, g, paquet, pagaie, oncle, ongle, package, paquet, paddle, pagaie, uncle, oncle, nail, ongle.